Musiri Champion TV. You are my champion. Bakunzi ba Musiri Champion TV, turabaramukije, tubaha ikaze muri kino kiganiro. Nkuko musanzwe mubizi yuko turi ijwi ry'abagendana ubumuga, kuri uno munsi turi kumwe n'umupfasoni, nawe nyene asanzwe agendana ubumuga. Ku kiganiro c'uno munsi rero tugiye kuganira ku ngingo igira iti: mbega mu kibano mwebwe abagendana ubumuga mufashwe gute? Ni ikibazo umwe wese ashobora kwibaza. Rero kumbure tuzogenda turaronkera inyishu. Jewe muri kumwe kuri micro nitwa Minani Pascal, hanyuma kuri kamera turi kumwe na Sami, ndetse nawe mutumirwa tugusaba widondora ariko baradukurikira. Jewe nanje nitwa Itangishaka Jeanne Marie Françoise. Ego, murakoze. Jeanne Marie Françoise, ngaha mu kibano ubaye, nagira ndakubaze: mbega wewe wavutse ugendana ubumuga canke vyashitse ukuze? Oya, byashitse nkuze. Ego, vyashitse ukuze. Mbega none wari ufise nk'imyaka nk'ingahe? Nari mfise nk'imyaka 7. Wari ufise nk'imyaka 7. Mbega ugerageje kuraba urungano mwangana umaze kuba ufise imyaka 7, hanyuma ukagira ikibazo c'ubumuga, bagufata gute? Oya, jewe kubera yuko sinzi ko novuga ko umuryango woba wari uteye imbere, kubera yuko bakibibona nyene baciye banjana kwa muganga. Hanyuma banjanye kwa muganga kw'ivuriro ryo mu Kayanza, baca bavuga yuko n'Ingozi badashobora kumvuriraho, baca banjana i Gitega kubera ariho ngo hari abazungu bashobora kumvura. Mbega uba warabandanije amashuri? Yego, narabandanije amashuri. Urayaheza? Yego. Neza cane. None ubu mu buzima bwa misi yose ukora iki? Nigisha muri primaire. Wigisha muri primaire. Bakunzi ba Musiri Champion TV, murumva yuko uyu mukenyezi asanzwe agendana ubumuga yuko akora akazi ka leta, kandi tuvyizere ko agakora neza. Mbega hajya bajya aba collègues bajya mukorana bobo ku kazi bakwakira gute, bagufata gute? Banyakira neza kuko nyene barazi yuko ari bishika, kiretse yuko hariho abandi usanga iyo baronse nk'umugaye bamufata nabi, bakavuga ngo ntaco azovamwo. Ubundi kubera yuko no ku kazi dushobora kuronka n'ama bulletins, tugasanga amanota asumbasumbana bivanye n'umurimo umwe wese aba yakoze, akaronka umwimbu usumba uw'uwundi. Hari n'abo uca usanga jewe nsumvya, sinovuga ko ndabasumvya gukora, bivanye n'abana tuba dufise, kubera impano zabo ziba zitandukanye. Arashobora kuba abafise abana bafise impano itakira, nkaca nsanga abiwanje bakiriye baronse umwimbu usumvye uwiwe. Mbega wewe uravye aho ukorera akazi, hoba ari kure canke hoba ari hafi? Jewe nkorera hafi yo muhira. Ukorera hafi. Niwe wabisavye canke wabonye bahagushitse? Aya, narabisavye kugira noroherwe ku kazi. Barakorohereza? Yego. Ego, urakoze. Ndabona menga ndavye ku maboko, nk'uko abakunzi ba Musiri Champion TV babibona, ndabona menga urubatse. Yego, ndubatse. Mbega uwo mwubakanye nawe asanzwe agendana ubumuga canke? Oya, arakomeye. Ego, arakomeye. Aho rero nciye ngira ikibazo, ndabaza: mbega uyo mwubakanye mugitangura kuja mu rukundo, urabibona yuko kenshi harakunda kuza amajambo, abantu bavuga utu na turiya, ngo uriya mukobwa uku n'uku. Mbega ayo majambo yo baraborohereje kugira gushikaho urukundo rw'iwanyu mushika ku ntego? Yego cane, kuko yavuga ati: jewe ntawakundangiye, ni jewe nyene ndagukeneye, nta wundi agukeneye. Nico gituma vyoroshe. Ni ukuvuga n'umuryango wiwe waravyakiriye ata kibazo? Yego cane. Yego cane. Mbega none nk'ubu mu rugo urabona abantu barashobora gupfa twinshi, nta gihe yoba yidoga kubera ko avuga ati hari ibyo udashoboye kubera ugendana ubumuga? Oya, aravyakira kubera arazi yuko twamenyanye mugaye, kandi vyamuvuye ko, si jewe vyavuye ko ngo dukundane nawe. Yego. Oya. Kandi urumva nyene ko mu rugo muvyishimiye? Yego cane. Neza cane. Bakunzi ba Musiri Champion TV, ngira ngo murumva yuko n'abasanzwe bagendana ubumuga bafise uburenganzira bwo gukunda no gukundwa, canke se guhitamwo uwo bashobora kubakana. Rero twagira tukubaze, ni yihe nama wogira abasanzwe bagendana ubumuga baca bifata yuko kuba agendana ubumuga yuko ataca ashoboye, ategerezwa gutega amaboko, yuko ari abandi bantu bategerezwa kumumenya muri byose? Inama nogira umuntu amugaye ni uko uwumugaye arashoboye, kuko nubwo yoba amugaye amaguru canke amaboko, ntaba amugaye umutima. Ubumuga ni mu mutwe, kuko utamugaye umutwe ngo ube igikehabwenge, canke nubwo yoba amugaye umugongo aguma ari aho nyene, arashobora gusanga inzu, kuko umunwa uba ukomeye n'ururimi ruba rukomeye. Ashobora guhamagara iyo abonye umuntu atazi yinjiye mu nzu canke yinjiye muri urwo rugo. Hanyuma kubera yuko hariho n'ibigo vy'abamugaye bashobora kuba bajamwo, bashobora bashitseyo bashobora kwiga imyuga, bagakoresha amaboko. Iyo amugaye amaguru, aca akoresha amaboko, nk'ibintu vyo kujisha inkoko, vannerie, ni kujisha imipira, tricotage, ibintu vyo kubaza n'ibindi vyo kubaririza ivyarahani. Rero umuntu amugaye ntiyoca yihebura, kuko Imana haba hariho ikindi kintu yamugeneye. Nyoca ntera kamo nk'umuntu avyaye umwana amugaye, barakunda kuvuga ngo je nk'uyo ngo sinona mwonsa nocana. Oya, ntiyomuta kabisa, yoba agize ikosa rirerire. Ahubwo yomubungabunga, akaza arabaririkiriza ahantu hari ikigo c'abamugaye akamujanayo, kuko benshi barashobora no kumugariramwo bwegu batomugariyemwo, kubera ko bikumiriye canke bagakumira abana babo bakabanyegeza. Nka jewe ahantu mbaye hariho umukobwa yari yavutse amugaye ukuguru, ku buryo bw'uko bavuga ngo ni igikoko camuririye mu nda. Mu kugenda, ukuguru kumwe yagenda gupfukamye, ukundi nako akagenda guhonyora neza. Twaravuganye nyene mu kibano, turavugana n'abandi, ndamubwira ati nk'uwo mumujanye Gitega canke Muramvya vyogira akarusho, canke mukamujana i Bujumbura muri Saint Kizito. Burya harageze igihe papa wiwe aramujana i Muramvya ikiganda. Ubu ni inkumi nyene nziza y'umudeyideyi, nawe womuresha kabisa umubonye ku ruhanga afise rwonyene. Oya, ubu ni inkumi, ni mwiza gose ntiworaba, kubera baca bamugirira prothèse ko kuguru, baca barakugabanya nyene, barakuringaniza, imeze neza cane. Kubera hariho n'abandi mpora mbona bashobora kugenda bicaye, nk'aho ku mutumba mbaye ko hariho umuhungu agenda yicaye bita Kaneza, ashobora nko kuva nk'iyepfo ku Muzaza akaduga ino yicaye gusa nyene. Ntibamukumira kuko babona yuko vyashitse, kandi aburamaze ngo imyaka irenga 15, amagufa ntiyo bakigororoka. Baramwakira uko ari nyene, mugabo vyumvikana nk'uwo ntakumiriwe, kuko ashobora no kuva mu rugo akaja mu bandi. Hari abandi rero baca bahitamwo kubanyegeza. Nobatera akamo rero, ndababwira yuko atari vyiza uvyaye umwana mugaye kumunyegeza, kuko ngo yivyaye ikiboze irakirigatira. Mbega bobashira woba ahabona. uzi umunsi mpuzamakungu wahariwe abagendana ubumuga? Wewe ku bwawe ubona yuko woba umaze iki? Umunsi mpuzamakungu wagenewe abamugaye ndawuzi, ubu itariki 3 z'ukwa 12. Ico umaze ni kinini cane, kubera ko iyo abantu bahuriye hamwe baratererana ivyiyumviro, ugaca ubona yuko mbere wewe utamugaye. Nka jewe nihereye ko uko kuntu nababwiye yuko navuye mu Kayanza nkaja kuvurirwa i Gitega, naragezeyo, twashitseyo mu masaha 3 y'ijoro, nca nza kwakirwa n'umuhungu acitse ukuboko w'ibubanza yitwa Prote. Nca ndatangura kuvuga ati ha, ngira nyunzugwe. Ndi aca mpesha ukubamfu mu kundamutsa, ndiyumvira ngo nanje ndamuha ukubafu toye, nca ndamuha ukuryo. Kumbe nuko yari yambaye ishati ry'amaboko maremare, yari yashize ukuboko mu mufuko nk'uku, mugabo ukuboko kwari guciriye bene. Nca ndamuramutsa, haca haza uwundi amugaye ubugaru, aza ariruka nyene yaransanganira. Iyo yari intango. Rero nahavuye mbona abandi bamugaye rwose kunsumvya, ndavuga ati: "Kumbe ha, jewe ndakomeye." Harageze igihe rero barampa telefone ngo mvugane n'abo muhira, ndababwira ati: "Rega mama, ntuhave ushavura ngo jewe ndamugaye." Ti nasanze ngeze mw'irerero ry'abamugaye, ti je nasanze nkomeye. Ti none jewe ko mfata za béquilles, tubu mbere baciye bazibika, ti zimwe z'imbaho, jewe baca bampa izindi z'ubwoko bita i canne. Temwe tubu jewe mbere ndi nkumi, tizinona avuga ngo ndi umwana toya. Tiburya je nasanze nta namugaye, ti ndakomeye, ti hariho abandi bagenda bicaye, ti nasanze hariho abacitse amaboko yose, ti hariho abacitse kumwe, ti hariho n'uwucitse amaguru yose. Tuhageze ti burya woca ubona yuko wowe ata mwana mugaye ufise. None abakunzi bariko barakurikirana Musiri Champion TV, ni ubuhe butumwa ubona wobaha? Ubutumwa nobaha nuko nk'uwo bafise umwana mugaye canke abababona mu kibano, bogerageza ahubwo kubafasha, bakaza barabarangira iyo baja kuvuza abana. Burya abamugaye nabo barashoboye, kuko benshi abamugaye harimwo abigisha, abaganga, abacamanza, kuko ntabamugaye mu mutwe. Burya ubumuga buza mu mutwe. Umuntu iyo amugaye mu mutwe niho aca aba amugaye. Ubundi ari ibihimba bisanzwe byo ku mubiri wacu, ntabwo aba amugaye, kuko aba ashoboye. Yego. Bakunzi ba Musiri Champion TV, twagira tubahamagarire kugira like, share na comment kugira ngo dushikane amajwi kure y'aba bantu basanzwe bagendana ubumuga. Kumbure hariho nk'umwana canke uwundi muntu yoba afise ikibazo, tukaba twamugirira ubutabazi, abagira neza bakaba bomufasha. Nawe rero ugiye kuri chaîne ya YouTube y'iwacu, ukandika Musiri Champion TV, uca ubona chaîne y'iwacu, hanyuma ukagenda ukagira comment munsi kugira ngo n'abandi babandanye bakurikirana ibiganiro tubashikiriza. Nuko rero ikiganiro cy'iwacu ntaho tukirangirije. Twari kumwe n'umupfasoni witwa nde? Tangishaka Jeanne Marie Françoise. Kuri mikoro yari jewe Minani Pascal, mukaba muri kumwe inyuma ya kamera na Sami. Turabashimiye. Musiri Champion TV, you are number one. Musiri Champion TV. You are my champion.